Banda. Yeah, Banda uja wapa hote kalente kuchoka ndito ku Times Group magaye a Times ndizoni natu kuti tu wayipula iyeyo tuti kunena panopa osati makobidi ayi koma kuteko amusankhatu kuti basi iyeyo ndi director wa MBC yo tu basi kuyambira panopa akulu tikuzeni mukuyenera mudzikayang'anira MBC kuti china chiyonse chiziyenda bwino kumeneko ndukadaulo wanu. Anyways, bwanji ino nkhani ifa yakhale kumayenda mphekesera ndete werenga chikalata movomerezeka chimene muchiona pa screen panopo akuti tu MBC notice appointment of Director General. The Board of Directors of the Malawi Broadcasting Corporation is pleased to formally announce the appointment of Mr. Banda as Director General of the corporation. Akunena kuti tu chidwi kuno nonse chidwi kuno nkhani tu ndiyokhudzana ndi kunena kusankhidwa kwa mtsogoleri wa MBC Director General ameneyo ndipo tu mabodi amene mabwana akuluakulu a MBC ndizoti tuyo ndosangalala kwambiri nokulengeza movomerezeka mwafomale kuti no asankha Mr. Banda kuti akhale Director General wa corporation imeneyi ya MBC. Mr. Banda is expected to report for duties on Monday 16th March 2026 and will assume full executive responsibility for the management and the strategic direction of the corporation. Akuti Mr. Banda amenewa ndizoni nakuti akuyembekezedwa zona kuti no akayamba ntchito yawo pa 16 March 2026 Monday limeneli ndipo no iwo ndizoti akakhala kugwira ntchito ngati basi ali ndi mphamvu zonse kumeneko ku MBC kuonesesa zonena kuti no maudindo onse kumeneko zikuyenda mene zikuyenda zikhalira komanso ndi kuti kuitsogolera kuyika ndithu ndondomeko zabwino cholinga zonena kuti basi tu MBC idzipita patsogolo kupita mu direction yabwino. The board believes that Mr. Banda's appointment marks an important step in strengthening institutional leadership and advancing the mandate of the corporation in delivering credible, professional and public interest broadcasting services to the people of Malawi. Akuti mabwana wa MBC amene asankhande kuti Mr. Banda ndizonena kuti iwo watu akuona kuti no kusankhidwa kwa Mr. Banda ndizoti apande kuti zikutsimikizira kuti ndi step yayikulu kwambiri makamaka polimbikitsa kuzamitsa ndithu kunena kuti utsogoleri wa institution imeneyi ya MBC upite patsogolo komanso ndekuti tikuonesa zono tino MBC ikupereka ndekuti no mauthenga otino ndovomerezeka otsimikizika komanso kumapanga ndithu mwadongosolo lake professional mmene zikuyenera zikhalira komanso ukhale ndekuti no mauthenga dzotino akhale osangalatsa mtundu wa Malawi ofunikira kwambiri makamaka ku mtundu wa Malawi. Chingenda chiso nacho chikati chikupete. Anyways, paragraph ina yakunena kuti no management and members of staff are therefore encouraged to extend their full cooperation and professional support to Mr. Banda as he assumes this important responsibility. Aona kuti onse ogwira ntchito tsopano ku MBC komanso ndekuti aliyense kaya ndi mtolankhani kaya ndi ndani kaya ndi accountant kumeneko aonesese zonena kuti to akupereka support ndithu komanso kuyenda naye ameneyu Mr. Banda amene Banda kuti mwina mwake achite bwino pamene ndekuti akutenga udindo umenewu. The board wishes Mr. Banda every success as he takes up this role and looks forward to working together in advancing the mission and values of the corporation. Signature Benson M. Tembo, PhD Chairperson, Board of Directors, Malawi Broadcasting Corporation, 12 March 2026. Akunena kuti ndizoti tu Tsopano mabwana amene wawa ndizoti akumfunira Banda zabwino zonse makamaka kuti pakhale chipambano pamene akutenga udindo umenewo ndipo akuonesa akuyang'ana ndithu kuti no maso awo akuyang'ana kuti no kukakhala kugwira ntchito limodzi kupititsa patsogolo ndiye kuti no mission zolinga zimeneno MBC imayimira. And Benson M. Tembo amene nda chairperson a board of directors ku Malawi Broadcasting Corporation ndipo kalatayi ayilemba pa 12 March 2026.
I think imeneyo kuyenera kukhala dzulo yesterday. Anyways, nkhani ndimeneyo zimangomveka ngati mwamphekesera, koma apapa ndikuti taonanso pano chikalata chotsimikiza kuti iyayi simphekeseraso tiyayi. Munthu ndizonena kuti watani wasankhidwa kuti ino akhalenso pano Director General wa MBC. Choyamba tiyambe ndikunena yonchi. Congratulations, you have seen the glory of God. Ayi inotu zabwino zonse mukuona ulemerero wake wa Mulungu umenewo kukutsatirani. Sizimangobwerapo zimenezi, zimakhala zoti Mulungu ndithu wakuyika pena pake kuti apapa ukagwirapo ndithu motumikira. Fa ntchito zitu pamapeto penepene tikumakhala kutumikira. Ene kutumikira mtundu wa Malawi muzionanso kuti mwina mwake mutumikira Mulungu. Nthawi imene mukuona kuti mukamatumikira mtundu wa Malawi simutumikira Mulungu, chifukwa chake mmapezeka kuti nufanzi yamba kupanga zofoira. Fanga kutumikira Mulungu kumaina ziyesesabe kuti at least uzipanga zinthu zolongosoka. Komano congratulations zabwino zonse Banda. Okay, Banda ndi mmodzi mwa anthu amene I think kukhala kunoko nkumayang'ana media sector makamaka zatula nkhani zani. I think ndi munthu onena kuti no anadzala ndithu dzina lake. Mkulu amene iyu ndizoti ali ndi influence yayikulu, komanso ntchito yake wakhala kumayigwira moja monoti ayi mwaulemu inde moja mopereka chikoka, komanso muzamverapo mbiri tinatake toyipa. Mkulu uyu ndizonena kuti no alibe mbiri zina zake zonyasa. Ndi kumeneko kuti ngathe kuona zoti I think munthu uyu akagwira ntchitoyo. Ngakhalebe ineyo zinangondipatsa chidwi kuti awa ndi ma powerful guys amene amataka amayima malo abwino kuti no amatha kumayankhula ziyo zoti akayenda andale aja nkumadziwanso zonena kuti apa ndetu kufinyidwa. Koma pamene apita side yakumeneko amakhala ayikidwa malo onena kuti no afunika kukhala osamala kwambiri. Fa chinthu chimene chidzachi nthawi zina chimapezeka kuti no andale akulowererapo. Mona chipane chimene chikulamula chonse chamba kulowererapo chani nde mupezeka kuti basi akusokoneza munthu. Malizatsi ake timaona ngati achina George Kasakulaja mona amene zinakhalira. Fa mukakumbukira bwino George Kasakularu paja nkamenya nawo hoti talent kalekale nthawi imeneyo. Nthawi imene sichamu 2018 ankamenya nawo hoti talent ndithu analinso nayenso ku Times komweko nkusankhidwa kupita ku MBC kuchata nkusankha of course akalowaso nde kuti kana za crash anachani ni magaye waso kulene ku Times anakalowa nde kuti kuchana anakalowa nde kuti za ndale zake za Congress zikenako basi no apezeka zona kuti no amusankha wapita kuja ku MBC. Nde munaona zomwe anapanga kumene nyasi zomwe anapanga kumene kucha ndi panopa zikumpanga follow anapangidwa compromised ndi anthu andale. Ife chomwe tikuyembekezera nchonena kuti akapita Banda ndizoti kumene wakayipangisa MBC jakuti ikakwere pamwamba makamaka kamanena kuti MBC ndi mayi weniweni wa marediyo ma TV yani izioneka. Usati no mukamati kholo koma kholo lake sondelo mapanga zofoira ngati mena nkapa MBC mapangira nthawi imene ali ndi Kasakula zosayenda. Maona ndeti kungoyembekezera zone kuti akapita kumene koko akagwira ntchito andalewa. Musakamvera bwana, of course we know kuti no simungamvere koma no musakamvere chifukwa chonena kuti amene wawo anda amene amafoirisatu zinthutu osalola kukhala nkhwapa mwa munthu mupite kumene koko andikukhoba amalawi ambiri akhalabe ndi chiyembekezo chonena kuti ntchito mukayigwira bwino. Nazawerenga wina wake mfana wina wake pa Facebook anangopeza kuti wayamba basi kuyankhula kuti Banda bulutu wachabechabe alibe certificate olo diploma ya utolankhani amene iyu anangopanga basi kajeni kaubusa basi uko ndi ali ndi certificate ya form 2 basi nkumana kuti munsankha akhale no director wa MBC. Kodi mmasewera bwanji kodi no DPP famu mangosankha mabulutu jana zambirimbiri kuyankhula. Guys, ndifuna ndiyankhule apa pali ena ake amazitama kuona kuti iwo akuti anapanga journalism ndi ali ndika diploma ka certificate koma kaima pa microphone amayankhula mbwerera zibwibwi zokha zosalongosoka samaziwaso ntchito idza. Maona ndi pali fans ina yake yonena kuti yoyo ndi inangobadwa basi mungodalisidwa kayi Banda ali ndi ma certificate kalibe komano ndikhopa zoti Times sangalembe munthu amene alibe ma certificate alibe ma degree kapena ma diploma olo zitakhala kuno kuti koma ife timayang'ana ma results amene amabweretsa background ntchito amayigwira bwino. Ti anthu timete kuno kuti tinaphunzira journalism to tipase microphone tikungonjenjemeraso amwe timaziona fans ina tikabwera tikamayankhula iwe ngoyankhula mbwerera magayi tizakupaseni microphone one day muzaone kuti uyankhule pa microphone zimakhala modani. It's not easy. So tiziyang'ana kwambiri no delivery kuti munthu amabweretsa zodani background padzapa. School yopanda kubweretsa zinthu background yopanda kusintha zinthu background imene ndi school ya chabe ndi 2D
skulu idzisintha zinthu ndithu pa ground ndeti maona Banda abweretsa zinthu pa ground. I think well done and congratulations zabwino zonse. Pitani mukayimirire kumene koko mukadzale dzina lanu labwino mukamakatuluka kumene kuja mukazamaliza nthawi yanu ndiye kuti no MBC itasintha nthawi zakumbukira zoti komatu kunalitu Banda ru MBC ndi MBC ru imayenda bwinotu osatantha zizakumbukira nyasi ngati za George Kasakula akuti